yapacağız? Boş bir yer bulunca dal. Tamam komutanım. Ulan dua et hafıza bir şey olmasın. Birinin saçının teline zarar gelirse diri diri yakarım seni. Sen hep böyle havlıyor musun gece gündüz? Hav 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 hav. Allah'ıma kitabıma. Keserim lan seni. Komutanım, sakin olun. Ne sakini lan ne sakini? Kimlere maşalık yapıyorsun lan anlat bakayım. Kimler tutuyor tasmanı? Benim tasmam yok. Ben bir başımayım. Ağır ol. Sen onu benim külahıma anlat. Bu silahları, füzeleri buğday ekip mi kazanıyorsunuz lan? Onlar daha çok esrar ekmesini bilirler. Doğru. Aldığınız her nefes haram. Yediğiniz her lokma haram. Kimlere laf anlatıyorum ben? Ben aşağı inin. Yürü. Arkadaşımız iyi mi? Bilmiyorum. Yolda gebermediyse iyidir. Yürü lan. Lan. Hepinizin canını okuyacağız. Hepinizin. Konuşma. Yürü. Gir. Geç. Uslu durun burada. Geç şöyle. Konuşma otur. Geç. Kapat çeneni otur. Yürü. Konuşma. Geç şöyle. Otur. Kesin sesinizi. Arkadaşımız nerede? Ne yaptınız? Bilmiyorum. Öğren o zaman. Olur. Getirin. Bırak şöyle. Kurtulur mu bu? Önce ne olduğunu bir anlamam lazım. Vuruldu işte. Onu görüyoruz. Ne yapıyorsun? Uyuşturacağım. Bırak, uyuşturma, acı çeksin. La ilahe.
İşkence mi yapıyorsunuz? Ne işkencesi? Ameliyatta. Ona bir şey olursa keserim hepinizi. Duydunuz mu beni? Konuşma. Konuşma. Eninde sonunda çöl yılanları gibi sürünerek can vereceksiniz. Allah'a yemin ediyorum hepinizi geberteceğim. Gördün mü? Ha? Ne halt yediğini gördün mü? Ben sizden yardım istediğimi hatırlamıyorum. Bana bak Eylem. İçerideki arkadaşımız senin yüzünden can çekişiyor. Ya senin yüzünden deyip durma be! Ben bilmiyor muyum o gece neden odama geldiğini ha? Vericiyi sen yerleştirdin. Çolak'la buluşacağımı biliyordunuz. Salak mıyım ben? Anlamadın mı? Ha? Her şeyi berbat ettiniz. Senin... Hadi tamam, konuşma şununla. Yalan mı? Arkadaşınız için ben de çok üzgünüm ama sorumlusu ben değilim. Tamam ya tamam. Uzatmayın. Olan oldu. Önümüze bakalım. Buradan kurtulmanın bir yolunu bulmamız lazım. Kim açar soruşturmayı ya? Biri mi şikayet etti acaba? Bilmiyorum ki kızım. Şok oldum şu an. Ay inanamıyorum ya. Diplomanı kaybedebilirsin dediler. Merak etme, hallederiz bir şekilde. Ne zaman geliyorsun? Nereye? Nereye olacak? İstanbul'a. Ay anne bilmiyorum. Sonra konuşuruz tamam mı? Ne diyor? Hallederiz diyor. Peki halledebilir mi? Çok zor. Dur canım. Hemen öyle sıkma canını. İn lan hadi in. Geç. İn aşağı. İn lan. Geç lan şöyle. Geç. Şöyle geç. Otur. Çaylak! Ters bir şey yaparsa ne yapacağını biliyorsun. Nasıl oldu? Şimdilik yaşar ama ne kadar sürer bilmiyorum.
Sarı, bizden biri ölürse sizden de biri ölür. Yanlışın var Çolak. Bizden bir kişinin kılına zarar gelirse sizden herkes ölür. Komutanım ne yapacağız? Erdem Yarbay'ı aramayacak mıyız? Arayacağız. Ama Çolak'ın burada olduğunu söylemeyeceğiz. Niye? Durum yukarı giderse işler karışır. Askerlerimiz onların ellerinde. Çolak'ı da kimse vermek istemeyecek. Yukarıyı iki arada bir derede bırakacağız. Bizimkilerden de vazgeçmeyecekler. Asla. Çolak'a bu fırsatı vermeyeceğiz. Ne yapacağız peki? Çolak'a vermeden bizimkileri almanın bir yolunu bulacağız. Bulacağız komutanım, bulacağız. Ama Çolak'ın elimizde olduğunu öğrenirlerse bizi yer bitirirler. Bizi niye yetiştirdi bu devlet? Niye buralara gönderdi? Biz bugünler için varız. Gereği neyse ölümüne kadar yapacağız. Bütün sorumluluk bende, siz rahat olun. Öyle bir şey yok. Ayrıca sen ben mi var komutanım? Anca beraber, kanca beraber. Biliyorum aslanım, biliyorum. Hala ulaşamadınız mı kimseye? Ulaşamıyorum komutanım. Ama ilk fırsatta bana ulaşırlar diye düşünüyorum. Haber alır almaz beni bilgilendir. Emredersiniz komutanım. Derin alandalar. Komutanım Yavuz Üsteğmen. Yavuz neredesiniz? Niye ulaşamıyorum ben size? Anca müsait oldum komutanım. Nedir durum? Midem ağrıyor. Geçmiş olsun. Bir ihtiyaç var mı? Bir doktora ihtiyaç var. Kanım çekiliyormuş gibi hissediyorum. Benim kanım. Anladım. Yalnız mısın? Misafirimiz var. Bizimkiler de misafirliğe gittiler. Tamam. Teması kaybetme. Tamam, o konuda sıkıntı yok komutanım. Ne oldu Erdem? Ne diyor Yavuz? Komutanım. Yardıma gitmem gerekiyor. Bir sıkıntı var mı? Bizim sıkıntısız işimiz olur mu komutanım? Sen de haklısın. Tamam. İzninizle komutanım. Ben de size geliyordum komutanım. Karabatak bir fotoğraf gönderdi. Bu yakaladıkları teröristlerin üzerinden çıkmış. Neymiş o? Vallahi kimyasal bir şeye benziyor. Üzerinde Musul Üniversitesi yazıyordu. Yani? Söylemeye dilim varmıyor komutanım ama bu Çolak kimyasal ya da biyolojik bir silah peşinde olabilir. Ne diyorsun sen Yasin? Bu kansızlardan her şey beklenir. Tamam. Benim şimdi çok acil ilgilenmem gereken bir işim var. Sen araştırmaya devam et. Emredersiniz komutanım. Bahar. Bir gelir misin? Bahar, beni dinle. Çok acil A pozitif kana ihtiyacımız var. Birisi mi yaralandı? Yavuz'a mı bir şey oldu yoksa? Yok. Bir yaralıyı kurtarmam gerekiyor. Sınır ötesinde. Hastaneden isteyelim. Durum sandığın gibi değil. Gizli bir durum. Kimsenin haberi yok. Benim bile, anladın? Tamam anladım. Ama kanı bulsak bile nasıl nakledeceksiniz? İlaç lazım, alet edevat lazım. Var. Doktorumuz var. Ben de geleyim. Size yardımcı olurum. Olmaz, çok tehlikeli. Bu bir sınır ötesi operasyonu. Tamam. Benim için de bir ilk olmuş olur.
başım belaya girer. Zaten bölgedeydim derim. Ne olur size yardım etmeme izin verin. Durum çok mu ağır? Olmasa sana söylemezdim. Tamam. Ben şimdi hastaneye gideyim. Yarım saat sonra geleyim. Sonra çıkalım. Dikkatli ol. Kimseye de bir şey söyleme sakın. Merak etmeyin. Hoş geldin. Ben yapamadım baba. İyi yaptın be kızım. İçim içimi yedi. Bütün gece uyuyamadım. Hadi gel içeri. Durumu nasıl? Ateşi yükseldi. Buna rağmen yarasını temizledim. Lakin yaşar mı bilemem. Doktor, bu adam bize çok lazım. Ne zaman kendine gelir? Bilemem. Gelir mi onu da bilmem. Üstünden çıktı. Bırakamadım Ali Aydar'ı. Çok seviyorum onu baba. Dayanacağım. Olmadı yanına gideceğim. Affet beni diyeceğim. Kızım sen af dileyecek bir şey yapmadın ki. Ben bir arayayım onu ha. İyi olur kızım. Karısıdır. Ya da sevgilisi filan. Açma sakın. Doktor bir dur. Biraz eğlenelim ya. Buyurun. Sen kimsin? Asıl sen kimsin? Ali Aydar nerede? Demek ismi Ali Aydar. Neyin oluyor senin? Kocam. Sen kimsin? Onunla konuşabilir miyim? Tabii konuşabilirsin. Ali Aydar. Ali Aydar. Ali Aydar! Bacım Ali Aydar yok. Bir şey mi oldu ona? Ali Aydar öldü. Ha. İyi yani. O kadar iyi ki. Eşek cennetinden selamı var sana. Ne oldu? Nasılmış? Ne yapıyor? İyi miymiş? Göreve gitmişler. Telefonunu alayda bırakmış. Ha. Ben de bir an yüzün düşünce bir şey oldu zannettim. Olmadı ben Karabayır'a gideyim baba. Kızım ne yapacaksın sen orada? Gideyim ben gideyim. Çok özledim. Ama kızım yeni gelmiştin. Bu telefonu alın. Telefonun içindeki bütün numaraları, bütün fotoğrafları kaydedin. Ondan sonra telefonu parçalayın. Pusuda atalım mı? Yok yok ona gerek yok. O kadar salak değiller. Şu gazeteci kızı ne yapacağız? O gazeteci ajanı infaz edeceğim. Allah'ım.
olur yalan olsun. Ne olur yalan olsun. Allah'ım yalvarıyorum sana. Ali Aydar. Şimdi bu adamlar arayınca çoluğa verecek miyiz? Bakacağız, bir yolunu bulacağız. Komutanım sayımız çok az. Ya birileri çoluğu almaya gelirse? Bizim de birilerini çağırmamız lazım. Doğru söylüyorsun ama bizimkiler olmaz. Suriyeli dostlarımızdan yardım isteyelim. Hamza'yı ara. Yakınlardaysa gelsin acilde, çoluğa söyleme. Emredersiniz. Bizimkileri nerede tutuyorlar? Bilmem. Bu dağlar böyle komple benim. Kim bilir nerede tutuyorlar. Bu bayağı hayalperest çıktı. Gündüz vakti rüya görmeye başladı. Arkadaşlarımın yerini söyle yoksa karışmam. Karışma lan. Ne yapacaksın? İşkence ederek mi konuşturacaksın? Aklımızdan geçmedi değil. Yakışmaz. Yakışık almaz. Değil mi? Nerede insan hakları? Nerede adalet? Nerede hak hukuk derler? Onlar sınırın diğer tarafında kaldı. Burada kural yok. Burada hukuk da, adalet de benim. Blöf yapıyorsun. Yapmıyorum. Senle benim aramdaki en önemli fark ne biliyor musun? Benim bir bayrağım var. Türk bayrağı. Senin bir bayrağın yok. Hiçbir zaman olmayacak da. Bir paçavrayı bayrak sanmaya devam edeceksin. Ne biliyorsun? Sen gerçekten inanıyor musun buna? Bu salakları da öyle mi kandırdın? Özgürlük mü dedin? Ülke mi kuracağız dedin? Kesin sen de başbakan olursun şimdi, ha?
Uyuşturucudan gelen parayla ülke mi kurulur lan? Onun bunun kucağına oturarak ülke mi kurulur? Mücadele mi verilir? İstihbarat servislerinden emir alarak bağımsızlık mı ilan edilir? Hıyar! Ülke nasıl kurulur ben sana söyleyeyim. Bak Çanakkale'ye görürsün. Anafartalar. Conk Bayırı. Bak Sakarya'ya bak. Kralını görürsün. Özgürlük, bağımsızlık ne demek? Görürsün. Siz ancak Sen aptalın tekisin. Ben olsam çoktan kaza oturmuştum sizi. ben yapmam. Onurum var benim. Silahsız bir adama müdahale etmem ben. Ben ederim. Bizimkiler zevkle ederler. Belki çoktan etmişlerdir bile. Sizinkiler ne can çekişiyordur ama şimdi. İnlemelerini duyabiliyorum. Anne. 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 Komutanım susturun şunu. Bırak eğlensin. Yalnız siz Zafer Bey'e böyle vurup duruyorsunuz da kendisi pek konuşkan değildir. Doğru. Konuşturmak için dövmüyoruz onu. Dövmek için dövüyoruz. Sıkıntı yok avcı. Arkadaşlar tüysiklet olduğu için pek fazla hissetmiyorum. Kes lan! Yüzüme vurma lan! Kızlar beğenmeyecek. Komutanım sizi kızlar beğenmiyor zaten. Bana vursaydı sorun olabilirdi tabii. Doğru. Komutanım dişiniz düştü. Ben dilek tutuyorum. Kesin lan sesinizi car car car. Kusura bakma birader. Biz her şartta geyik yapmak üzere eğitim aldık. Hele ki böyle anlar var ya, ölümle burun buruna olduğumuz anlar. En değerleri onlardır. Oturtun şunu. Demek bize tuzak kurarsın ha? Kalk ulan! Durun, ne yapıyorsunuz? Ben Kes ajan sesini! falan değilim.
Önce çoluğa yakalatmaya çalıştın. Şimdi de bizi ha? Hayır benim alakam yok yemin ederim. Benim hiçbir şeyden haberim yoktu. Demek ajan değilsin ha? Hayır. Kalk. Tamam o zaman. Getirin şunu. Kalk. Çek ellerini be! Çek! Bırak! Bırak! Lan yıkanmaya su yok zaten! Konuşma, çek! Lan çek! Şimdi bize ajan olmadığını ispatla. Ne? Bu tetiği çekeceksin. Hadi. Hayır. Hayır ben yapamam, kimseyi öldüremem ben. Hayır. Tetiği çek. Tetiği çek! Hayır ben yapamam, ben gazeteciyim, katil değilim, ben kimseyi öldüremem. Bana bakın lan! Sakın denemeyin! Sen sus. Maymun. Sana tetiği çek dedim. Yoksa seni gebertirim. Tetiği çek! Tetiği çek dedim sana! Yap. Ne diyor? Su istiyor komutanım. Ver. Ne? Ne demek ver komutanım? Bir de su mu vereceğiz bu herife? Adam yaralı Keşan. Hayatta olmaz. Emir komuta sana geçti de benim mi haberim yok? Komutanım, bu adam terörist. Bu adam katil. Aynı zamanda yaralı. Bana ne? Bize sıkmadan önce düşünecekti onu. Komutanım veriyorum. Dur. Keşanlı verecek. Ben mi? Komutanım zorluyorsun beni. Keşan dediğimi yap. Ver suyu. Tamam lan uzatma sen de ver işte. Kalk, kalk. Yeter lan. Komutanım. Komutanım. Komutanım, ben de çok susadım. Bana da versene.
Ölmüşlerin ruhuna değsin. Sakin ol. Yavuz. Yavuz. Bak. 5'ten geriye doğru sayacağım. Ya bu tetiği çekersin ya da seni gebertirim. Anlaştık mı? 5 4 3 Yapamam ben, ne olur bana bunu yaptırmayın. Yalvarırım. İki. Bir. Yapamam, ben kimseyi öldüremem. Öldürürseniz öldürün. Ne yaparsınız? O zaman sen gebereceksin. Ne dedin sen? Ölmüşlerin. Şu nişanlın vardı ya. Kaybettiğin neydi adı? Merve'ydi galiba. Sakın onun adını ağzına alma. Sakın! Yazık oldu kıza. Resmini görmüştüm. Bayağı da hoş bir kızmış. Cık. Ne diyelim? Yanlış adamı sevdi diyelim. Mukadderat diyelim. Tek bir şey var merak ettiğim. Merve'yi toprağa verirken çok ağladın mı Sarı? Ağlamışsındır. Ağladım. Çok ağladım. Mezarından aldım toprağı, ne yaptım biliyor musun? Kardeşinin ağzına tıkadım. Yalvardı, bırak dedi. Bıraktım. Ama kancıklık öyle bir kanımıza işlemiş ki. Silah çekti. Dan. Delik deşik ettim onu. Bütün sevdiklerini tek tek öldüreceğim. Duydun mu beni? Bütün sevdiklerini tek tek öldüreceğim. Bir tek sen yaşayacaksın. Her gün birini öldüreceğim. Her gün. Duydun mu? O kadar ömrün olduğunu sanmıyorum Çolak. Belki sen hapisteyken mektup yollarım sana. Ziyaretine gelirim falan. Belki donatlet alırım sana. Komutanım geliyorlar. Dur! Kız sus! Vericiyi ben yerleştirdim. Ne? Kız sus. Hiçbir şeyden haberi yok onun. Çolak'la buluşacağını biliyorduk. Kızı ne yapalım? Burada kalsın. Çolak gelince karar verir.
Geç kalmadım değil mi? Hayır ama acele etmemiz lazım. Erdem Yarbayım. Komutanım bakar mısınız bir? Söyle. Komutanım Ali Haydar Başçavuş'un karısı. 7-8 kez aradı. Biriyle konuşmak istiyor. Ağlıyordu kadın komutanım. Neymiş derdi? Ali Haydar aramış komutanım. Biri açmış telefonu, öldü demişler. Hadi ya. Telefonu odama bağla. Bahar, bekle hemen geliyorum. Alo, Erdem ben. Merhaba. Ben Fatma, Ali Haydar'ın karısı. Buyurun Fatma Hanım. Ben Ali Haydar'ı aradım. Biri açtı. Yok öyle bir şey. O zaman niye bana öyle söylediler? Benden bir şey saklamıyorsunuz değil mi? Hayır. Öyle bir şey saklanır mı? Güvenin bana. Kocanız iyi. Ne olur doğru söyleyin. Ben Ali Haydar'ın komutanıyım. O senin kocan. Benim de kardeşim. Ben Ali Haydar'ı görmek istiyorum. Oraya gelmek istiyorum. Bence iyi bir fikir değil bu. Ne olur. Ne olur yalvarırım. Tamam. Eşimin telefonunu vereceğim. Geldiğinde onunla irtibata geç. Tamam. Ben ilk uçakla geleceğim hemen. Sıkma canını. Kocan iyi. Sadece sınır ötesi operasyona gitti. O yüzden ulaşamıyorsun. Tamam. Erdem, ne oluyor? Ali Haydar'ın karısı. Buraya gelmek istiyor. Bir şey mi oldu ona baba? Bir bilgi yok ama Yavuz'un yanına gidince öğreneceğim. Ama bir şey olsaydı illaki bize gelirdi bilgisi. Peki ben ne yapabilirim? Ali Haydar'ın hanımı gelince onu teskin et. Sana güveniyorum. Tamam canım, sen hiç merak etme. Ne olur dikkatli ol babacığım. Tamam canım.